Tribunál Distritál Dili hala'o primeiru interrogatóriu ba arguidu inisiál LVA ho ATS ne'ebé deskonfia komete kazu abuzu de podér no peculato de uso. Arguida sira ho inisiál LVA ho ATS iha segunda loron 15 fulan Jullu ne'e obrigadu tenke bá hatán primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili tanba deskonfia komete kazu abuzu de podér no peculato de uso. Arguida sira-ne'e asume kargu xefia iha instituisaun Konsellu Imprensa ne'e, Ministériu Públiku promove ba kazu abuzu de podér no peculato de uso, tanba deskonfia lori kareta Estadu tula nia oan ba Kupaun Indonézia iha loron 11 fulan Dezembru tinan 2018, hodi halo tratamentu médiku, maibé la iha gia demarsa husi Konsellu Imprensa. Tanba ne'e Ministériu Públiku konsidera arguida sira-ne'e kontra Kódigu Penál Timor-Leste, kona-ba kazu abuzu de podér ne'ebé previstu iha artigu 297, no peculato de uso previstu iha artigu 296. Iha primeiru interrogatóriu arguida sira rekoñese sira uza duni kareta Estadu ba Kupaun, no la iha rekoñesimentu husi instituisaun ne'ebé sira haknaran ba. Hafoin rona tiha deklarasaun husi arguida sira no sasin, tribunál deside hadia hikas julgamentu ba loron 25 fulan Jullu ne'e. Enkuantu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juís singulár Yudi Pamukas, Ministériu Públiku reprezentante husi Adérito Tilman no arguida sira hetan asisténsia legál husi advogada privada Cesaltina dos Santos. Evaristo Maris, Joanico Pinto, GMN.